Halleluiah. Tuni-in ah Khitui Gospel Silver Jubilee kum 25 cinna ah teci pan theihna hun pha hong pia Pasian in ah minthanna tang ta hen. Khatvei Topa pahtawina khut beng ziahziah phot dede guai. Gensuk pah zetzet ni-in ah ka Lai Siangtho bulphuh in ah Late 23 tang 5-na hi-in ah, ka lu sathau hong nilhsak a, ka hai a dim let hi, ci hi-in ah, tua a hai dim let bel lehzawhna lian om nai lo ahih teh tua hi ci koih phot ni-in ah, sathau nilh ciang tawm gen nuam ing. Halleluiah. A masa in ah hong theisa mi tampi tak om ni-in ah, a thei lo zong om thei hi-in ah, kei ka khua Ngennung hi-in ah, ka pawlpi Tuiphum pawlpi hi-in ah, ka min Thang Khan Thawn hi. A thang mahmah, a thawn mahmah hi-in ah, a sian zong thang, a hoih a zong a thawn hi-in ah, a zawk a gawp kei khat hi ing ah. Tua hi-in ah, ka lungdamna, Pasian sathau nilhna ka ngahna tua hong gen nuam ing. Hih lai munah kong din theihna le i Zogam ah crusade 300 vei ka bawl pen cing khin in ah, tua zawh kum 5 bang bawl khin zo in ah, hih ciang ka gualzawhna, Topa'n thupha hong piakna, sathau nilhna ka ngahna teci hong pang nuam ing ei. Topa'n minthanna tang ta hen. A tom in ah ko Ngennung pan in ah Singzung lal in ah, Singzung pan a Senpi lo in, leitung kim le paam teng mah tawh, zu le an mah tawh kidia in ah, Tuingo a Luseite khawng tawh kithuah in, ka nute in ah hih minam dang lak a kem thei ken cincin Ngennung hong tunpih kik tak ciangin ah, Ngennung ah ka innpi uh zuak khin ka hih mun in ah, bih inn khat ah om in ah, guah tui in ah ka taltang lupna tungah hong khak tak teh lungsim tampi tak om in ah, Mizo gam ah pai ding, ka suahkhua suak lel ning. Ci lel in ah, zi le ta, nu le pa zong ki-awlmawh lua zo nawn lo lel in ah, ei luthawlthawlna pai ding ci-in ah khualzin dingin pai in ah, ka pa'n tua in ah ka pa dam lai in ah ui khat go in ah, ka pa'n thu ngetsak in ah khualzin dingin pai. Ka pai leh Zalui le Ngennung kikal ah Khitui Gospel team tawh kituak mawk in, amau Khitui Gospel le Gospel lo zong thei lo in, sakol tawh antang khawng kipua to kei in, keyboard khawng hak kol hang kipua to kei in ah, hihte bang hi dia ci-in. Siapa lah ken khat vei bek thei ngei lo, pah lian. In ah, kah gen biakinn sing ding, kah gen a biakinn sing ding ka puak lai un ah, amau Fongmual a pai. Khat lawmte in huasia dong khupi dong cin gal mu in ah, koi dia ci pong lel in, hap pen khat teng ai ciang a bawlung sui ding hong peuh sa lel kei mawk in ah, tel pha lo. Tua teng tawh a lamdang veve khat ah, kei a pen a mi lamdangpi khat hi in ah, ZBCM in ah khamangthang mi mangthang a ci a, mi mahmah man ding a ci lai in ah, tua thubulphuh a om ma a, siapa'n pen kei hong hing mat ai ve. In lampi a kituak pen ka ban ah hong len in ah, ciah kik in, Ngennung ah khanlawhna lianpi piang ding a, mi lamdang khat in piang ding hi teh, ciah kik in ci mawk. A dang pah nawn lo, amau tua teng mah hong ci pah lel. Hiah ka kiho kik uh teh aman zong tua bang a crusade ka bawlbawl hang ka mat om ngei kei ci. Kei zong tua bang in ah crusade ka bawlna ka mat om ngei lo mah. Tua teh ken zong thu dang dong gen se lo in ah, aw ci ziau lel in ah, khentat ziau in kileh in ah, a tom in ah Ngennung khua a lamdang kha khanlawhna lianpi hong piang in ah, kilam cih tak a kilam in ah, leitung ah ka piankhiat zawh a Pasian phat a kilam pen ka muh cil zong hi pah in ah, zong na sia sangin ka biakinn zawl uh kitan lian in ah. Halleluiah nih vei khawng ci pan a ding kiamkiam pan leh, upate in ah biakinn nuai sual hong bawl uh in ah ging ngamngam mawk ai ve. Upate khat bang sek khawng lak keng kipei kei. Siapa a heh ai diam, a bang ai diam thei lo. A thugen hong tat lian. Ka vek vua hawlkhia. Crusade bawl a kihawlkhia kei ka theih cil mai pah leuleu. Pu Suak ci mawk, ken a ciamnuihna ka sak leh a taktak na hi maw. Ai thugen nuam, a thugen sa nuam mah. Kam ka kei tho bang lu le kival kha lian ding. Kei leng hawlkhia na, aw, a taktak na hi maw. Tua leh a Pu Suak lo khat bek om in ah kum 100 a pha. Pute khat ciangkhut tawh kongkhak hi a tu khiukheu, tua sim lo ka vek vua Pu Suak. Tun a lunggulh taktak teng a piangthak lamte bang hong lut ci lian. Kician te ka ci le kician dek suai lo hong lut sang, hong kilut ziahziah na a tum masasa pen na muh theih dingin ah hong lak thei lo ka te na theih theih nadingin ah ak pen a ngawng kuai tan lian in ah lawn khe leng a kipek velvel dan a hong lut masasa kilum le phei kiso kikap kisial kei na tua laitak ah Kha Siangtho sathau nilhna lianpi tak Topan kei hong pia hi. Topan minthanna tang ta hen. Halleluiah. Tua Topa pahtawina khat vei khut beng khawm phot ni le guai mah tawh. Halleluiah. Nitakin thu ngai in ah, kilehden in ah, thu ngai dodel in ah, kimin mahmah, kilawm mahmah mah, ahih ciangin kikhop ding bangte pen a tuk ding sa kithawi hi maw ka kei bang pen. A masa lam pen Kha Siangtho hong lawn khak in, a nunung lamte pen hong lawn khat a ke tuk sawm ka hi ve. Ka ki-ap nak le ka nung lam en khol hi lian. Tuk nading dan en khol. Tua teng tawh Topa vangliatna mu in ah, tua khit teh amau Tedim ah BAC ah mi uh mah maw? BAC ah crusade bawl in ah deuh to ngiat, Tedim le Ngennung pen tai nga hi in ah, kileh ngiatngiat, cycle cihte kigalmuh kha hi lo. Tedim ah Senpa bek in a nei hi in ah, a tuante thaltung bek tak a ki-en hi in ah. Ahi mah hi. Tua kileh ngiatngiat in thu ngai to in ah, tua a ka thungaihnate lakah Jonah tangthu a gen khat pen, ama gen bangbang lian a, deihtak ka computer sungah khum lian in ah, ka awm sungah khum in, khawng cihte a kimu kalmu hi lo leuleu tua zong. Tuithang gospel pai lian, thu ka gen kei le hun man takte tha ngah lua uh in ah, na thugen pen a aw suah dan sia do khupa tawh kibang ci lian in ah, ka lu hi ci a pi pha maw kai. Ka taktak hi. Ken zong amah dan hong hisak in ci in ah, amah dan tukhun a maihtawi dan hong en in ah, hi thei hi leh dai len buk a zong koi ci tu hiam? Ci dan bang pen a ke khat nuam hi lai kai. Na nui hang ka lungsim tua hi zen ai. Mi ka et bang lak tua dan a en kai lak et. Tua hi in ah. In amau tha ngah lua, Tuithang ten sia pang tam lai ding hi ci kei hong ci uh hang a, sermon khat tawh gospel kipan ci a lo pha maw? Thangzang ah zong TBA min tawh va pai in ah, tentan ka sap leh numei khat hong pai in, Thangzangte na hi lo sawnsawn, Sakol lam a Wonsoi siam ah a khualui lai lote na hi in, tua tentan ka piak leh, hong kap kei, tha ngah kei maw, Kha Siangtho in na siang hong kap kei, ka upate khat un hong zui ciang tua in khem pia na khem maw, tawpin a si hangin a tho kik ta hi, lunghimawh nading om lo hi, hong pai kik ding hi ci maw. Ai, bangmah thei lo pia kisel maw kai ciang. Tua bangin ah Topa'n hong kisin to saksak in ah, tuni ciang Topa'n lungdamna thu hong gensak in.